Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Sadurung Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami pamiarsa sané dahat wangiang titiang, lugrayang ledangan galah sané becik puniki selang titiang anggén titiang magegitan ritatkala puja wali Ida Betara ring Kahyangan Tiga. Tuh. Sedurung bapa lakar nglanturang. Atur bapa. Kéné riki. Pinaka pamungkah, pinaka purwaning atur, majeng ring Déwa pianak bapa, cucun bapa, taler iratu sareng sami sané dahat kusumayang titiang. Om Swastiastu. Né pamungkah. Pinaka panganjali umat ngiring nguncarang Om Swastiastu. Mantuk ring Ida Hyang Widhi. Né kaping riin, kaping pertama, wantah majeng ring linggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida wantah pinaka Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi. Ring Ida Sang Kawimali. Samaliha ring Ida Sang Maraga Putusing Adnyana, sané sampun waged ring sajeroning Sang Hyang Sastra Aji. Miwah sané ondang arungu. Nah, pamekas majeng ring Ida sané sampun uneng, sané sampun waged ring sajeroning pawarah-warah, napi luir sané daging-daging kecaping sastra agama. Mangdé nyata gandéng tulang. Nah, sakadi pungguk puniki jaga pacang ngliwatin bulan, asapunika taler kawéntenan titiang I Belog, mangda nénten langgah kaping ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, taler ring para napi makasami. Ring pangkapurun manganggé. Réning kawéntenan titiang puniki sakadi nigtig tangkah I Belog, mawi-mawi puniki jaga pacang ngripta kawéntenan gegitan nyuratan kawéntenan Ida Sang Sastra Aji. Pakarti Inggihan carita sané pacang kaunggahang, inggihan wantah puniki pakardin sang maraga luih, inggihan Ida Sang Maraga Empu, sané kaketus titiang saking Kidung Tantri puniki nénten wénten tios. Yan sing iwang bapa martayang. Nah, kéné cening I Déwa pinaka penerus idup bapané kulkas, nah yén sing pelih lantas ban bapa naka nergamaya. Munyiné neng tengan Nah, ada lantas buka pabesen bapané, ada ané madan wacika, ada ané madan raos, ada ané madan munyi. Ento pesan ané sat waluya pangantungan jiwa pramanan I Déwa Cening. Nah, sapatutnyané ritatkala I Déwa mabaos ngandika ngomong, apang prasida apik I Déwa kapining raos-baos I Déwané. Nah, sawiréh to wacika sané kawastanin. Oli munyi ngardi kanti. Nah, apa ané mawanan sakadi teges saja bapa mapesen kapining I Déwa. Sawiréh uli munyi lantas I Déwa ngelah pasawitran, ngelah nyama, ngelah liu. Uli munyi ngawé pati. Nah, kéto masih tungkalikannyané. Uli munyi, uli wacika masih I Déwa lakar nemu pralaya, nemu padem, nemu mati, nemu kabrasengkalan. Uli munyi ngawé musuh. Nah, kéto masih uli raos, uli munyi, lakar metu musuh, metu satru. Ritatkala I Déwa ngomong mabaos, seleka ban I Déwa, selip ban I Déwa ngraos. Bes tu raris ngwetuang musuh. Antuk krana parisuda. Ngantuké makrana bapa meled nuturin ragan I Déwané, apang prasida I Déwa nyuciang marisuda pelapan I Déwa ritatkala mesuang raos. Manah citko Ada lantas ri sajeroning cacakan Tri Kaya Parisuda, manacika to ané lakar anggon I Déwa dasar, sekondén I Déwa lakar mesuang munyi, patutné I Déwa pinehin, malunan I Déwa mapineh, sadurung I Déwa lakar mesuang munyi. Krana liu. Di kidung satua. Nah, to ané mawanan liu lantas ring sajeroning ada ditu di kidung utawi sastra aji ané menggahan pelapan I Déwa ring mesuang raos cening. Jani bapa nglawatan. kaping I Déwa. Apang prasida I Déwa tatas ngerti, jani bapa lakar nglawatan nganan pertiwimba apang I Déwa tatas ini. Kidung Tantri. Nah, apa luir ané lakar satuang bapa ané jani, to makejang ada ditu di Kidung Tantri ané kawastanin. Tiang solawan impal. Pinaka pertiwimba, kacaritayang lantas ditu ada beburon, ada ané madan Yangsa, matimbal lantas ia kelawan I Empas ané kawastanin. Di telaga Kumatasari. Ada lantas Yangsa ajak I Empas ri kocap ditu ia idup padaduanan di Telaga Kumudasari adannyané. Ditu ipun makakasih. Dadi akur sayuwakti ia ditu, I Empas ngajak Yangsa ditu di Telaga Kumudasari cara matugelan parisolah di wajah kadua. Lega mambu Dahating lega, dahating bagia, sayuwakti kenehnyane ditu Yangsa ajak I Empas, muponin kaluihan lagune kadi rasa meli ngene. Sepet. Sing cekal ada, kitu kaingatayang Yangsa ajak I Empas. Sekar Endah. Nah, kadulurin raris ring sajeroning telagane to, ada bunga-bungan menahan mawarna-warni. Sayang-sayang asri saja kawentenan Telaga Kumuda Sari to. Pada Pelung kuning. Muenahan sayuwakti sakancan warnin sekar, sakancan warnan bunga ada ditu, ada barang kuning, putih, luwih. Tan kadi kawéntenan telagané punika. Nika ké sané mawanan sayan-sayan sué, sayan-sayan neked, neked pasawitran Dané Angsa lawan Empasé punika. Saget teka Nah, kéné cening, manut ring sajeroning kauripan, kehidupan, sing ja lakar terus-terusan iraga lakar nemu bagia, sing lakar terus-terusan matang ai, matang ai kajeg surya di duur, pastika lakar ada rasa-rasa kéweh. Saat-saat iraga lakar linguh, né mangkin kocap irika ring Telaga Gumulur Sari, né mangkin masan nang nglatah puniki. Wit kayuné sayan ligi. Macihna punika ri sajeroning tetaruan sané wénten di sisin telagané punika as makasami. Ligir kawéntenan taru-taru irika. Dedaunan tan kari gadang. Samaliha kawéntenan dedaunan, béh, Déwa Ratu Agung makasami punika kuning, kuning barak terus ulung punika sami as nénten wénten megantulan kari ring punyan-punyané. Waduh, aduh. Sami mangundeng. Makasami sampun as punika dedaunan wénten ring telagané punika. Sayan-sayan ngresresin kawéntenané daweg punika. Makuara lagané teke. Sayan-sayan lami kasuén-suén, majanten sampun telagané punika sayan-sayan tekis. Méh-méhan wénten nyanyad gén wénten kari rika ring telaga. Hyang saya dadi bingung. Duaning mamangguhin kawéntenan kadi asapunika, majanten sampun yangsa punika riantukan Harus wénten toya puniki majanten sampun ipun bingung sané mangkin. Ditu ipun mapitungan. Irika raris metu ring keneh ipun I Angsa, jaga pacang mapitungan, nitenin kawéntenan kabrebehan sané nipenin punika. I Empas kawuking. Irika raris I Empas kakaukin antuk I Angsa, "Wéh, cai Empas nang main-mainin cai. Paekin, paekin beli, sawiréh kakéné lantas pakéweh iraga dini di Telaga Kumuda Sari," sapunika I Angsa. Us katepuk I Angsa. Nuli nutur. Risampuné kacunduk ipun I Angsa sareng adinnyané I Empas, irika raris I Angsa nuturang kawéntenan parindikan kabrebehan sané nipenin irika. Uduh.